Mr. Black. One, ještě ne, proto říkám ještě jednou ty župy, jo. Takže prosím vás, já vás vítám oficiálně teďka po nějaké době, už sedíme 4 hodinky. Děkujeme teda. Nebo 6 hodinku jsme postavili na druhým tradičním sraze Prostějově. Jsem rád, že jste přijeli v takovém počtu. A já myslím, že není nutný se dál tomu vyjadřovat, pustíme se dál. Máme tady trošku rypáky. Máme tady kluky ze Slovenska, který bych chtěl poděkovat za to, že za náma přijeli. Takže pojďme jim zatleskat. Ale pojďme! Je to tajemství. Je to tajemství, jak já to mám vědět. Fandí komitě, jo? To je luxus. Ano, však jsou blíž ke kometě. Kutis! Kutis máš guláš. Guláš, takže mi guláš. Dám si guláš taky, dám si guláš. Počkej, detail. Čemu se tak dneskali zrušili? Takže pojďme na tu tiskovku, zkušem láska. Já už to znám. No dobré, takže... Počkej, otázka. Tichočko, pane. Tak v prvom rade sa chcem poďakovať vám, že ste došli v takom hojnom počte. Dobre sa stretli s vami. A musím povedať teda za nás obidvoch, že sme sa velice na toto tešili. A pravda je taká, že tak sme strašne vyťažení, že proste chodiť aj na tie zráži je čím ďalej tým komplikovanejšie, ale proste tento a brněnský to sú také dva kľúčové pre nás, na ktoré vždycky... Počkej, až ja udělám pražský. Tešíme sa, tešíme. Posledne vyberali peniaze, ale nejakú zvládnu. Takže nič proti, veľmi radi, keď len vládzeme, prídeme a v prvom rade sa pýtať. Mišo sa hlásí. Mišo sa hlási. Ktorý je Mišo? Takže prosím vás, jak to má nějaký řád, takže jak jsme zvyklí na těch tiskovkách, čím člověk vstane a je zvyklý říct, že hospodářský noviny, Josef do prdle, takže řekneš Luisk 02. Luisk 02, tým Eka Mora Olomouc, Eka Sigma Olomouc. tak se nám zeptat. Takže pánové, já už jsem to tady s Maxem provinil, ale jde o to, že jsem nováček. Proti vám jsem tu úplnej holub. Ty máš plenky. A mám jako plenky ještě, ale chtěl bych říct, že jestliže já založím mužstvo a mám nějaký koeficient a tento buduju na základě vítězství a přijde nějaký nováček a má větší koeficient, jak já, není to spravedlivé. To je pravda. Protože on má koeficient 150, já mám 101 a přišel včera, já mám 51 jako účast. Mám zaplacený pro balík a tak dále. Ještě jedna věc. Jestli jsem nováček a zaplatím pro balík druhý den při nástupu do PPM, přece není možné, abych čekal 10 dní na to, abych si mohl nakoupit nějaký hráč. Je to dané, ale není to fér. Já nechci podvádět, já chci hrát. Je to jasné? Já nechci podvádět, já chci hrát. A přijde nějaký přihlásí se, já mám koeficient 101, on má 152. Takže to není fér. A môžem k tomu nejak povedať, lebo to skôr je otázka, vyzerala jak monolog. Tak otázka teda asi nepadla žiadna, ale jak tomu aj... Otázka zní, je možné, aby
začínající účastní na PPM, když si zakoupí pro balík, aby měl nějaké zvýhodnění oproti těm, co si pro balík nekoupí a mají větší koeficient mužstva. Takto, čo sa týka koeficientu, to je komplikovaná záležitosť, pretože ten koeficient veľmi príhodne dáva v závislosti od toho, v akej lige, aká silná tá liga je, ale štartujú. Já vím, že je tam procentuální výpočet, ale poslední... Ak je to tá istá liga, poprosím, pošli Maxovi mail, kde mu, alebo PPM poštu, kde mu napíšeš, o ktorú ligu sa jedná a preveríme to, nemalo by sa to stať. Ale tak to je. Netvrdím, že to tak není, ja len hovorím, že by to tak byť nemalo a pozrieme sa na ten problém, kde je, eventuálne to vieme nejako doplniť. Protože já potom jako obyčejný aušus a hraju 95. Súhlasím s tebou, je to zlé, budeme to riešiť. Které se založilo včera, má koeficient 105. No. Dále, poprosím vás o zvážení, pánové, poprosím vás o zvážení ceny zápasu na fotbal. V hokeju je 400 korun, já vím, že je tam procentuální propočet. To už jsem si zjistil, ale přece jenom pro začáteční poplatek 100 korun za vstupné je velmi malý a tento začáteční nemá možnost nějak vstupovat do nějakých takových nákupů. Takže 100 korun, kdybyste to zvýšili aspoň na 200. Tam je problém ten... Já vím, že je tam propočet, hokej má větší návštěvnost a tak dále, 400 korun je vstupné, ale přece jenom zvažte o tom, jestli by se na fotbale nedalo zvětšit vstup. Když se nechají odpovědět, ty si dáš odpověď a otázku a nechci odpovědět. Takže Zdeničku, já si sedal. Pozrieme sa na ten problém. No, děkuju. Děkuju. Nikto nič, ďakujeme. Já bych se chtěl jenom zeptat, kdy začne ten nový engine, jakože to je taková jednoduchá otázka. Čoho? Ten nový engine. Kdy se to spustí, jakože ty kolečka, první budou běhat. Ja myslíš live prenos? No. No. Takto. Plánovaný termín, kedy chceme spustiť nový dizajn celej hry, je prvý týždeň mája, ale je tam také neskutočné množstvo práce, že neviem, či to úplne stihneme, ale my tam máme aj marketingové kampane naviazané na potom na získavanie nových manažerov, ktoré chceme spraviť a tie sú naviazané na športové podujatia, ktoré budú bežať, majstrovstvá sveta hokeji, majstrovstvá Európy vo futbale a podobne, takže my si nemôžeme dovoliť nejaké veľké sklzy, takže to budeme robiť a súčasťou toho je aj práve ten live, ale bude najprv len hokejový a taká jednoduchšia verzia a časom potom dorobíme futbalový. Neviem, či to stihneme spolu spustiť, zatiaľ je to v pláne, ale budeme musieť nejakých ľudí presunúť asi na robenie toho dizajnu z toho live a tým pádom by to možno sa nestihlo. Uvidíme, v každom prípade to bude úplne niečo iné, než je teraz. Nebude to celý zápas, budú to znova akcie. Obdobne ako teraz sa ti celý zápas nekomentuje, len nejaké vybraté akcie, takto to bude. Akorát, že to bude pohľad zhora na štadión, kde hrajú hráči. Bude to také, bude to peknejšie. Kutis, ale opatrně. Byl jste uplaseným gulášem, který je výborný, proto to zkrátím. Ještě chceš utopenca, dobré obědy. Viděl jste v ukázce nového designu, byl print screen hráče na hokeji. Byla tam kvalita 100. Je to úlet grafika, anebo se to plánuje dovést? Je to úlet grafika. Je to úlet grafika, takže 99 jako to kvalita. Takže prostě koukáme do grafika, protože útok u ukázky nového designu, útok kvalita 100 je zavádí.
Je to tak. A preto ten ukázka. A ten guláš, za který jste mě uplatili, je perfektní. Prosím tě, řekni do detailu ještě. OK, ďalší niekto? Robine, prosím tě, děkuji. Přihlaste se k opravě. A teď ticho. Ticho. Já bych jenom chtěl vidět, jakým způsobem budete v čase teďka postupovat, co se týká, jaké jsou ty priority. Tak předpokládám nový design, házená. Když jste řekli, jakým způsobem to bude trvat třeba na rok dopředu, protože vy určitě máte představu. No, teda zistil som, že ne všetci to ešte vedia, ale my sme trošku vo firme mali taký, povedal by som, také zasadanie na tému, že ako ďalej tú firmu smerovať. A rozmýšľali sme, analyzovali sme čísla. Pravda, ktorá je taká, že celosvetovo klesá trend záujmu o manažerské hry, pretože to vyžaduje čas, plánovanie, trpezlivosť a to ľudia nemajú. Ja áno. Áno, tí, čo tu ste, evidentne nejste z tej skupiny, už tým, že tu ste. Ale bohužiaľ, náš rozpočet sa náplňa tým, koľko máme ľudí a my ľudí strácame. Je to dané tým, že posledného pol roka sa nerobí vôbec žiadna reklamná kampaň, čaká sa na redesign, pretože to zásadne zmení konverzné prvky, to znamená, koľko z návštev budú registrácie, koľko zregistrovaných budú pokračovať v hraní. Nemá zmysel vyhádzať 10 000 eur proste na to teraz. Tým pádom čakáme. Teda to plánovanie, čo sa Robin pýtal, tak trošku sme odčlenili, časť firmy sa venuje teraz projektu, ktorý mnohí tu už poznáte, tí, čo nie, adresa je tennisduel.com a to je taký náš sekundárny projekt, ktorý je na vyplnenie času. Není to taký manažment, jak sú tieto, ktoré poznáte, ale je to taká hra tenisová, kde cieľom je sa stať top hráčom v tenisovom rebríčku a túto hru v podstate teraz máme v beta verzii. O mesiac cca sa spustí nový server už vylepšený a o ďalší mesiac už potom by sme možno chceli ísť do takej prefinálnej verzie a v lete už spustiť. A preto z toho vyplývajú aj plány. Keď sa spustí design, keď sa spustí tento projekt do plnej verzie, tak pôjdeme do hádzanej a na konci roka časť týmu plánuje vývoj úplne inej nešportovej hry, o ktorej viac by som povedal potom niekedy neskôr. A vyzerá veľmi nádejne ten projekt, čo sa týka na papieri. No a potom budúci rok sami ešte nevieme. Ja osobne napríklad som naklonený aj tomu hokeju 2, aj keď neviem, Romane, že či v tamtej podobe presne, lebo keď ti mám pravdu povedať na to, aby sme sa o tom pobavili, by to vyžadovalo stretnutie minimálne nás oboch na celý deň pri káve, čím ťa pozývam do našej kancelárie, keď budeš mať voľno jeden deň na návštevu a na obed a môžeme si to prebrať. Sú tam niektoré zásadné problémy, ktoré vidím, ktoré vy nevidíte. Ja už som tam potom nekomentoval to velice, nechal som vás, nech to urobíte po vašom a podľa toho potom by sme mohli ešte eventuálne nejaké úpravy. Ja si myslím, že je to nádejné, ale ťažko je to skoro ešte hovoriť. Takže tak. Takže 2013. Jo. Já bych měl taky nějaký dotaz. Jsme v podstatě hrali to nějak za 3,5 roku, nebo zhruba, asi bych řekl. Teďka poslední sezona, 10. Tam nastavuju, co tam nastavuju, nějakým způsobem kolisa a... hokej. Pardon. A nějak výsledky se mi nedaří. Proběhla tam nějaká změna v přepočtu mezi zápasama nebo něco takového? Neproběhla, teraz v poslednej dobe neproběhlo nič takého. Takže na 10. sezónu jakože se nic nezměnilo. Všechno by mělo být přistavené. Prakticky takmer. Prakticky takmer, ono to vyplýva z viacerých vecí. Predpokladám, že sa ti čím ďalej tým vyrovnávajú aj súperi. A čím viac sa toto stáva, tým ten engine není schopný vyprodukovať nejaké dramatické proste posuny. Hej, ty si obmedzený tým, že
sú už tie týmy vyrovnané, ani tí superi nerobia nezmyselné veci, tí detto